Suratejjo mahāthero mahākavī jinorasō sīlācārasusampanno tantibhāsā vicakkhaṇo so rājabandhito dhīro nānākandhappabhinnako bahussuto mahāpañño vicitadhammadesako. Dahare sāmaṇere ca pāliyā anusāsati bahusi so abhiññāto bahusaddivihāriko rājaorasa ārāme dhammadūto yatissaro so amhākaṃ upajjhāyo paramācariyo sadā piyo sissānusissānaṃ manāpo garudhāniyo adhammato upāyena apaneti mahājanaṃ patiṭṭhāpeti dhammesu sabbantaṃ paṭipattiyā. Yatīhi ca gahaṭṭhehi mānito ca pasaṃsito mahābodhivaṃsācariyo iti nāmena pakkhāto sissabhūtā mayaṃ tassa vandāma sirasā dharaṃ. Suratejaṃ mahātheraṃ dhammābhinayadhārakaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā so atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.